Tolong panggilin Ineke, ya. Tidak bisa. Loh, kok nggak bisa? Itu duit udah lo samber. Yang mana saya katakan sejujurnya tidak bisa. Sumpah. Emangnya kenapa? Apa dia sakit gigi? Sakit mata? Nah, ini persoalannya soalnya daripada nggak ada persoalannya, Ineke belum pulang. Gimana nih? Sama gue masih ngantuk. Selamat bertemu dengan keluarga besar John Paul London. Sombong lu ya. Gue juga kaya. Ngaku kaya lu. Jaga sikapmu sedikit. Kita kan lagi jadi perhatian orang. Pok, memang gawat. Makanya gaple jangan dibiarin. Pasti gawat, Pok. Sebagai satpam, saya sudah mendapat gemblengan daripada tidak mendapat yang mana gemblengan. Baik gemblengan jasmani maupun yang mana rohani. Rohani yang mana ya? Aduh, dan yang rapi kenapa sih Bang? Biar kelihatan tambah keren. Susah nyari bini model lu. Aduh, saya itu kan janda, Bu. Kalau nggak begini, siapa yang mau nyari coba? Gile, Cing. Bakalan heboh nih. Dia itu orang yang merelakan tanahnya yang luas untuk dibangun rusun ini. Babe udah jalannya. Emangnya nggak ketemu Babe lo barusan? Kan Ipe jalannya dari belakang sono. Ini orang kasar bener nih. Apa lu yang namanya Paul? Sembarangan kamu menyebut nama orang. Namaku. 10 juta gue dapat dari mana? Nanti juga ayah pulangin kok, Be. Ini cuma buat nutupin barang doang. Masalahnya dagangan ayah yang di pangkalan udah sepi. Lu tahu, gue dagang cuma dagang buah. 5 tahun ngumpulin duit nggak dapat segitu gua. Itu yang di bank. Wah, di bank disebut-sebut. Dulu nggak ingat. Udah dapat bagian dari hasil itu. Be, tolonglah Be kali ini Be. Ini juga saya kepaksa kok Be. Nggak sampai 3 bulan deh, ayo pulangin ya. Nggak ada, Im. Nggak ada. Babe tega amat sih Be. Kayaknya Babe pilih kasih deh. Lebih sayang sama anak yang bini no. Waduh, kebangetan. Ya tuh, kok Babe nampar sih? Ye, kalau nggak ngasih udah Be, jangan nampar. Tega banget sih. Waduh, ini anak kebangetan. Selamat siang, Mbak. Iya. Wulannya ada? Wulannya masih di studio rekaman. Oh. Makasih. Pesanan saya udah jadi kali ya? Pesanan apa ya, Mas? Silakan duduk dulu deh. Makasih. Emang Mbak nggak tahu? Dari mana, Mas? Dari tadi. Pulang. Ada tamu tuh. Oh ya, makasih. Hah? Sorry ganggu, gimana? Udah kelar belum? Ini dia. Duitnya mana? Kalau sukses, doain. Ntar gue tambahin, ya? Oke, gue rekaman dulu ya. Yuk, dadah. Dadah. Misi, Mbak. Yuk. Assalamualaikum, Mas Parto. Nah. Waalaikumsalam. Dek Taufik sama Dek Tagor ini ya. Ada kabar apa datang menemui saya? Kami bukan mau menemui si Mas Parto, tapi yang punya rumah lah. Lah, harus menemui saya dulu dong. Yang mana keamanan pribadi daripada nggak aman yang mana pribadinya. Jangan gitu dong, Mas. Iya, Kami perlu, penting sama dia. Cepatlah panggil dia lah. Oh. Ini sekedar buat beli rokok. Tolong panggilin Ineke, ya? Tidak bisa. Loh, kok nggak bisa? Itu duit udah lo samber. Yang mana saya katakan sejujurnya tidak bisa. Sumpah. Emangnya kenapa? Apa dia sakit gigi? Sakit mata? Nah, ini persoalannya soalnya daripada nggak ada persoalannya, Ineke belum pulang. Gimana nih? Ah, si Lei ini gimana? Tadi dibilangnya ada, sekarang belum pulang. Macam mana ini? Lah, saya kan tidak ngomong daripada yang mana ada. Loh, kapan saya ngomong seperti daripada yang mana itu? Tadi saya mau ngomong kalau daripada yang mana nyonya sama tuan tidak ada. Dan non Ineke memang tidak sedang pergi, tapi belum daripada yang mana pulang. Sejujurnya, kalian berdua ini ada keperluan daripada yang mana apa sih? Begini mas, tolong nanti bilang sama yang punya daripada rumah ini, kalau mau membayar rekening listrik bisa melalui kita orang, para remaja rumah susun ini. Jadi yang mana daripada nggak usah pergi ke PLN. Begitu. Wah, bagus sekali. Bagus sekali. Tolong dong, bayarin rekening nenek saya yang di kampung, rekening listriknya. 2 tahun tuh udah nunggak. Bayarin ya. Weh, ikut dong. Ada percaya. Suara apaan tuh? Kucing kali. Hilang tuh suaranya. Bener, suara kucing. Aduh, gue kebelet lagi, Ruh. Gue minum dulu ya. Mau pusing Cing. Siapa lo? Rohim, Cing. Him. Hey. Ngapain mau belanja lo? Numpang ngumpet, Cing. Lepet. No, di pasar. Bukan lepet, ngumpet, sembunyi, sembunyi. Oh, sembunyi. Ah. Mana buat pesing lu ngompol lo? Enggak, Cing. Enggak. Ngumpet ya. Nah, ngumpet sini. Mana bombat pesing lu lagi dah. Malam-malam begini udah lo pulang lo, warung gua lo. Iya, Cing, ayo juga mau pulang ini. Udah nggak betah. Gua kata pulang-pulang, bini lu ngarep-ngarep ke rumah lo. Ya Allah, iya, ayo juga mau pulang. Ngapain nongkrong lama-lama di warung butut gini? Ah, udah pulang. Pakai ngaku.